Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. What are you smoking? Or, what do you smoke? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. What did you have for lunch? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Be in front of the blanket 3. Byddwch o flaen y banc am 3. Byddwch o flaen y banc am 3. Byddwch o flaen y banc am 3. I've made a mistake. Dwi wedi neud camgymeriad. Dwi wedi neud camgymeriad. Dwi wedi neud camgymeriad. Stay where you are. Arhoswch llydachu. Arhoswch llydachu. Arhoswch llydachu. I don't have dogs, but I have 8 cats.
Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. I won't be here tomorrow. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. Fydda i ddim yma fory. I've been sick. Dwi wedi bod yn sâl. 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 I ate an egg this morning. Nes i fita wy bore yma. Nes i fita wy bore yma. Nes i fita wy bore yma. I had no money. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. Come here at once. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Where is the nearest hospital? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? He is the worst. Fo ydy'r gweitha. Fo ydy'r gweitha. Fo ydy'r gweitha. I am the best. Fi ydy'r gorau. Fi ydy'r gorau. Fi ydy'r gorau. What is the longest river in Africa? The Nile or the Congo? Be di'r afon hir ar Affrica? Y Nil ta'r Congo. Be di'r afon hir ar Affrica? Y Nil ta'r Congo. Be di'r afon hir ar Affrica? Y Nil ta'r Congo.
Who is the funniest man that you know? Pwy 'di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? Pwy 'di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae 'na rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rhywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Shut up, will you? Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. Cau dy geg, neidi. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylen. Learning English is difficult. Yes, but it is not as difficult as learning Basque. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydw ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydw ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydw ddim mor anodd â dysgu Basgeg. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest.
Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. What on earth are the children doing in the middle of the stinging nettles? Be ar y ddaear mae'r plant yn neud yng nghanol y danadl-poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn neud yng nghanol y danadl-poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn neud yng nghanol y danadl-poethion? She is a unique person. She always wears stripped socks even when it hails. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau stripiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau stripiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau stripiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. If only you had told me, I would have prepared something for you. So ti mond i deitha fi, so nhw wedi paratoi rhywbeth i te? So ti mond i deitha fi, so nhw wedi paratoi rhywbeth i te? So ti mond i deitha fi, so nhw wedi paratoi rhywbeth i te? Is there something organised for the people who don't speak Welsh? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes yna rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylydd, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Be it dirty or clean, we'll have to dive in the water. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio?
There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. Ond na rhywun yn yngwely, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad, mae rhywun arall oedd o. The people that will attend the meeting are welcome to use the kitchen. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau.